Maidin mhaith gach duine! Táimid ag toiseacht arís le cearnóga fónacha. We're starting again with phonics squares like we do every Tuesday. So ar dtús, first, faigh sé chearnóg, 6 squares. Déan cinnte go bhfuil sé chearnóg agat, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá sé agam! An bhfuil sé agat? An chéad litir ab áil liom inniu ná F. F. Déan san aer é. F. Agus líne. Thart, síos agus líne fríd. F. Scríobh F. Tá F agam. An bhfuil F agat? Déan cinnte go bhfuil sé ag dul an bhealach ceart, make sure it's going the right direction. Muna bhfuil, just tiontaigh do chearnóg. If it's not going the right direction or if you've written it wrong, you can just turn your square around and write it on the other side. An chéad litir eile ab mhaith liom ná O. O. O do oráiste. Déan sin san aer. Tá sé cosúil le ciorcal, nach bhfuil? O. Scríobh O. Write O. Níl fada ar mo O. There's no fada on my O. Cén fáth? Cén fhuaim a dhéanann O le fada? What sound does an O with a fada on top make? Ó. But níor mhaith liom Ó, ba mhaith liom O. So tá F, O againn. Anois ba mhaith liom R, R, R. So déan tús ag an barr, start at the top, síos, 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 suas agus thart. R. Scríobh R. Anois tá F, O, R againn. Déan cinnte go bhfuil do R ag dul an bhealach ceart, make sure it's going the right direction. Muna bhfuil sé, if it's not, just tiontaigh an leathanach, turn the page and try it again. So F, O, R. An chéad fhuaim eile ab áil liom, the next letter that we need is K. Chan K do Katie, don't need K for Katie, tá K do Kyla de dhíth orainn. K. Déan é san aer. K. K. Scríobh é ar an ceathrú cearnóg. Write it on the fourth square. Ok, an bhfuil K scríofa agaibh? Have you got K down? F, O, R, K. Anois ar an chearnóg seo, ba mhaith liom G. G. Déan é san aer. Thart cosúil le O. Suas, síos le gruaig fada. G. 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 Anois tá F, O, R, K, G againn. Ar an chearnóg deireanach, ba mhaith liom, seo ceann iontach deacair, L. L. Cad é mar a dhéanann tú L? Tosaigh ag an barr. Síos, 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 cosúil le líne. Sin é L do Liam. L. Okey doke, déan seic an bhfuil an sé litir sin agaibh. F, O, R, K, G, L. An bhfuil? Má tá siad agat, an chéad focal a ba mhaith liom ná fog, fog, F, O, G, fog. Ok, tá mé críochnaithe, tá fog agam. Déan seic. F, L, G, flg. Á, níl fog agam. An bhfuil fog agat? Cad é atá de dhíth orm? Hmm. F, O, G. So tá F agam agus tá G agam. Tá O de dhíth orm ansin. Slán, L. Seo O. Déanfaidh mé seic arís. F, O, G. Fog. Tá an ceart agam anois. Tá F, O, G agam. Ach anois ba mhaith liom log, log. So in áit F, O, G, ba mhaith liom L, O, G. Log. Cén litir a ghlacaim amach? Cén litir nach bhfuil de dhíth orm? F, Níl F i log. Anois cén litir atá de dhíth orm ansin? L, O, G. Ó, L. Tá L de dhíth orm. L, O, G. Log. Tá an ceart agam. L, O, G. Ach anois ba mhaith liom L, O, K. Lock. Lock! An dtig leat lock a dhéanamh? Maith sibh! L, O, K. Tá K in áit G mar ní raibh G de dhíth orainn, we didn't need the G anymore. So L, O, K. Lock. Déan seic an bhfuil an ceart agat. Anois níor mhaith liom lock níos mó ach ba mhaith liom rock. An gcluineann tú an difear ansin? Do you hear the difference? I don't want lock anymore, I want rock. Sound it out. L, O, K go dtí R, O, K. Which letter do I change? L, níl L de dhíth. Bainfidh muid triail as R, we'll try R. So I wanted rock. R, O, K. Rock. Maith sibh. Anois seo ceann iontach deacair. Tá rock agam. R, O, K. Ach ba mhaith liom, I want, O, R, C, orc, orc, O, R, C. So do I need an R in orc? Tá R de dhíth, I do need an R. Do I need an O in orc? O, R, C. I do need an O. Cad é a dhéanaimse? Déanfaidh mé athrú, I'll make a wee change here, see what happens. O, R, C, orc. Sin é! Tá, tá sé agam anois. Bhí an ceann sin iontach deacair. Ní fíorfhocal é orc. It's not a real word. But we're just making a wee, having a wee go at it because it'll help us with our next word. So, tá O, R, C againn, ach, so sin orc. Ba mhaith liom fork, fork, cad é atá de dhíth orainn? F, we need an F, but cá háit a gcuireann muid é, where are we, where are we going to put it? For fork. Where do you hear the F sound? Fork. F, O, R, K. Ag an tús! F, tá F de dhíth ag an tús. We need it at the start. Déan seic. We always have to check after we make a word. F, O, R, K. Fork. Maith sibh! Maith sibh! Alright, fork againn anois. Ach ba mhaith liom for. Sin é. So in áit F, O, R, K, ba mhaith liom F, O, R. For. Cad é a dhéanaimse? What do I do? Glac amach an K sin, níl sin de dhíth orainn níos mó. F, O, R. For. Ok, éist go cúramach le seo anois. You have to listen very, very carefully to this part mar tá sé iontach deacair, it's a wee bit hard. In áit F, O, R, for, ba mhaith liom F, R, O, G, frog, frog. An dtig leat sin a dhéanamh? F, R, O,. G, frog. Tada! Tá frog agam anois! Ach caithfidh mé seic a dhéanamh, I have to check. F, O, R, G, forg. Hey, níl sin frog. Cad é a gcaithfidh mé a dhéanamh, what do I have to do to make it into a frog? F, R, O, G. Oh, caithfidh mé sin a athrú, I have to swap them round. Silly Billy. F, R, O, G. Frog. An bhfuil sin agaibh? Maith sibh, gach duine. Anois tá F, R, O, G againn. Frog. Ach ba mhaith liom F, L, O, G. Flog. Déan sin. Maith sibh, déan seic. F, L, O, G. Flog. Maith sibh. Iontach maith. Agus an ceann deireanach, woohoo! ná clog. Tá sé 3 a chlog, clog. So in áit F, L, O, G, ba mhaith liom C, L, O, G, clog. An dtig leat sin a dhéanamh? C, L, O, G. Maith sibh.